Svona getur þú vendað þig og fjölskyldu þína gegn koronavírusnum. 1. Vertu heima og sem minnst innan annað fólk. 2. Haltu fjarlægð. 3. Þvoðu þér reglulega hendurnar með nóg af sápu. Það auðvelt að fylgja þessum ráðum ef þú býrð á Íslandi. En of mörg börn hafi ekki aðgang að hreinu vatni og sápu. Sendu SMS-ið sápa í númerið 1900 til að styrkja 1900 krónur. UNICEF fyrir öll börn.